Námið hefur gefið mér innsýn í hótel og veitingageran ásamt því að hjálpa mér að læra margt mig sjálfa. Í náminu þá lærðum við margt vín, lærðum bókhald, smá þýsku og allt hefur þetta reynst mér vel í starfi sem þjónn. Og í haust þá mun ég halda áfram og fara út til Sviss að klára bachelorgráðuna mína í Caesarits Colleges í Lucerne og spennt að takast á við nýtt verkefni.